kepada Allah apabila seandainya mereka meninggalkan anak keturunan mereka dalam keadaan lemah yang mereka khawatirkan akan kesejahteraan mereka. Untuk itu falyattaqullah, yaitu bertakwalah kepada Allah, wal yaqulu qawlan sadida, dan ucapkanlah perkataan yang benar. Dalam ayat ini Allah ngelarang kepada hambanya buat jangan ninggalin anak keturunan dalam keadaan lemah, baik lemah fisik, lemah ekonomi, lemah harta, lemah akhlak, terlebih-lebih lagi lemah ilmu agama. Karena banyak anak yang durhaka kepada orang tua, tapi kagak sedikit orang tua yang durhaka kepada anaknya. Bagaimana itu orang tua yang durhaka kepada anaknya? Orang tua yang kagak ngajarin ilmu agama kepada anaknya. Tuh, itu orang tua yang durhaka sama anaknya.